Тешаме хилар а, нехан хӀума лардар а хӀокху динехь лаккхарчу меттехь ду. Нахера дукхалург нахе доккхуш верг мила велахь, и кхочушдан лууш, АллахӀ гӀо дийр ду цунна кхочушдаргахь. Нахера дукхалург хӀума доккхуш верг мила велахь, и кхочушдан ца лууш, АллахӀа хӀаллакдина беркат доцуш дӀадоккхур ду цунна иза. Ӏабдуллахь бин Мубарак Марва олучу махка вахана хилла Ӏилма Ӏамо, шен махкара дӀагенна некъ беш. Церан дарс дӀадоьдуш долуш къолам кагбелгал а баьлла хилла цунна. Цхьана мутаӀеламера юлугӀу къолам а баьккхина, дарс чекхдаллалц яздина цо. Цул тӀаьхьа масех де даьлча шен махка цӀа воьдуш а волуш, некъ юккъе баьллачу хенахь, и къолам гайна цунна ша юлугӀу баьккхина болу шен партарш юкъахь. Юха и некъ юха а беш, оцу Марва олучу махка юха а веана, и къолам дӀабелла цо. Мел чӀогӀа тешам ларбеш хилла цара. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис дийцинчу хьадисехь: «Нахера дукхалург даьхни даьккхинарг мила велахь, и кхочушдан лууш, кхочушдан Ӏалашо йолуш, АллахӀа гӀо дийр ду цунна кхочушдаргахь. Нахера дукхалург хӀума даьккхинарг мила велахь, нахера дукхалург даьхни даьккхинарг мила велахь, и кхочушдан Ӏалашо йоцуш, АллахӀ Дала хӀаллакдина беркат доцуш дӀадоккхур ду цуьнгара иза. АллахӀа хӀаллакдийр ду цунна иза, и кхочушдан Ӏалашо йоцуш цо и даьккхинехь». Тахана мел дукха нах бу вайн тешаме боцуш, шаьш тешаме даьккхина долу хӀума лар а ца деш. Хийла хьоьгара хӀума хьо цара. Хийла хьан хьош йолу хӀума хьочухьа цӀена хьо цара, юхайохьучхьа тиш йой, хуьйций, галъяккха юхайохьу цара хьуна. Цхьана Ӏелам стага деша жайна дахьа хилла цхьана стага. И юхадохьучу хенахь цу тӀе Ӏенийна хурманаш, цхьацца даар ларш хилла. И жайна цӀандина шен метте охьадиллина цо. ШолгӀа жайна дахьа веана и стаг. ШолгӀа и веача, цхьана йоккха пхьегӀан чу а диллина, дӀаделла цо цуьнга жайна. Оцу жайна деха веанчо аьлла: «ХӀай хьенех, со пхьегӀа еш ма вац, со жайна деша ма вара», аьлла. Оцу Ӏелам стага аьлла: «ХӀара пхьегӀа чохь яа ма яа хир ю хьуна, хӀара жайна деша хир ду хьуна», аьлла. Сан дехар дара хьоьга, хӀокху жайни тӀехь яамаш ма яахьара ахь. Яам хӀокху пхьегӀи чохь яахьара аьлла, пхьегӀа жайна цхьаьна дӀаделла цо. ХӀара жайна доьшуш леладахьара ахь, хӀара пхьегӀа чохь яам юуш лелаяхьара ахь аьлла. ХӀара сан жайна пхьегӀи метта ма леладахьара ахь аьлла. АллахӀе ас доьху вай тешаме долчарах дар, вай дегнаш тешаме дар. Ямарчу нахах а, тешаме боцчу нахах вай лардар доьху ас АллахӀе.